Halo guys, sekarang gua mau unboxing Logitech MK220. Ini gue beli dengan harga 250, satu set mouse dan keyboard, wireless tipenya ya. Oke, kita buka dulu ya. Skip. Ternyata kita dapat baterai guys. Gua udah beli baterainya, ternyata kita dapat baterai. Jadi baterai yang gue beli percuma. Oke, gua skip dulu, kita coba lagi. Oke guys, sekarang keyboardnya udah gua colokin sama mouse-nya. Nih receivernya, kita tes. Keburam. Nah, oke, udah normal fungsi. Coba kita tes keyboardnya. Set. Oke, jalan. Oke, lebih simpel sih, nggak ada kabel, nggak banyak kabel. Oke guys, cukup sekian, kita lanjut di next video. Terima kasih, bye bye.